Come out! Come out, come out, come out, come out! Fire in the heart! Fire! In the heart! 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 Yes, get to the air! Fire! Now John himself was clothed in camel's hair, with a leather belt around his waist, and his food was locusts and wild honey, koi ase. Yate ami khan kun laga kahani kobole mon ase koile toh, shuru toh ami khan John laga kahani te para olop shuru kuribole mon ase. John the Baptist. Hallelujah. Praise the Lord. Yate John para ki awaz ola ase koile toh, "Repent, for the kingdom of God is at hand," koi ase. Bodli kuri lobi, kintu Isor laga rajyo toh already hath te ahi jaise koi ase. Bodli kuri lobi, koi ase ami khan ke. Aro ami khan John tu kon ase, etu sabole mon ase. Olop reason kuribole mon ase. Now, John tu kineka manu ekta ase, olop sabole mon ase. John tu eneka manu ekta thakise ki, yate khata ami alag bi kobole ase, etu karne in brief apni khan ke etu khata khata ba koi kena ja ase. John tu eneka manu ekta ase koise ki, Isaiah ba koi kena thaka nishina, "The voice of one crying out in the wilderness, prepare the way of the Lord, make his path straight." John tu eneka manu ekta thakise ki, ekta manu jungle te pra hala kuri thakise, kandi kena, "Oh, Isor laga rasta banabi de. Isor nimite rasta banabi." For example. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Make his path straight. Tai laga rasta toh sitha rakhi dibi. Sitha banai dibi. Eneka manu ekta ase, koise. Aru etu manu toh kineka ase koise koile toh, John toh dari lamba. Tai laga kapra toh ki ase koise koile toh, camel laga chamra. Camel laga chuli khan chamra thakina eneka lagaise koise. Aru leather belt ekta tai laga waist te bandi kena thakise koise. To aji laga zamana te, ami khan etu sabole mon ase. Aji laga zamana te, apuni ke kunba ba jungle te ahi kena eneka kapra dari lamba kuri na, "Oh, bodli kuri lobi," koise to apuni bi biswas nokuribo to. Hai na nohoi? It's quite scary. Etu pagla tu moi laga ghor te ki kuri ase, eneka kobo, right? This guy is going insane, kobo to. According to his appearance. Tai laga ini visualize kuribi na, tai laga appearance kineka ekta hobo, dari lamba ekta hobo, aro etu tai laga etu long pant bi nohoi, etu camel laga chamra, etu bi suki suki tu chamra bi eneka eneka hoi jai to. Chamra suki la dikhi na dikha nai? Guru la chamra olop loi kena ekbar bahar te sukai sabi to. Eta tan hoi kena thakibo. So, eneka kapra ekta lagai kena, leather belt lagai kena, ahi kena, manu khan ke samjha ase ki, "Repent! Bodli hobi, bodli hobi, bodli hobi. Bodli hobi," koi kena manu khan ke koi ase. Kintu Isor laga rajyo toh ahi jaise. Already hath te ase. Hallelujah. Aru tai laga bhat toh ki hobo koise toh, wild honey. Jungle te pa laga mu laga pani toh. Etu ase koise. Aru locust, in other hand, in other words say, grasshopper nishina. De, etu khai thakise koise tai toh, asol bhat bi khai thaka nai. Jungle te pa fresh, fresh na, honey toh khaise koile toh pura hath kom hoi ja. Ami laga photo ekta ase, ami poila honey lobole ja time te. Ami laga ghor te pali thaka, ami bishi khui lage toh honey toh. To etu lobole time te monkey gate nishina ekta te sob bon koise, ekta suku chinta rakhise. Tate bi aru kala chasma lagai na khali ekta hi dikhi na wana. Hoile bi yate side te olop chinta thakise toh. To ami jai kena olop sob bon koise bi mu toh khali tate ena kapuri dise aro. Ami la photo ekta ase, piche te kunba sabole mon jai de. Anyways, tai laga bhat toh eneka thakise koise. Eneka khai thaka manu pra ekta jungle te pra fresh fresh olai kena hala kuri kuri kena ahi ase manu khan ke, "Oh, bodli kuri jabi de, bodli kuri jabi de, bodli kuri jabi de." Ami tate point chotu ekta ki ekta kobole mon ase koile toh, the word of God, Isor laga kotha toh kon logote ba bi ahibole pare de. Aji etu pra ami ke bi chotu ase koi kena apni underestimate kuri kena thakibole naparibo. Umur te ajikali bacha ase, aji hi, kali hi life change howa laga ase, eneka kobo naparibo. Piche laga age, age laga piche hoi jabo de. Etu pra Isor laga kotha toh Isor pra jania manu kun logote ba hoile bi ahibole dibo. Manu ke nasabi. Appearance toh nasabi. Hoile bi tai logote ba message ki ahi ase etu hunibi. Kintu Isor pra bi koise toh, Pharisees khan laga teachings toh lobi. Hoile bi takhan kineka thake etu te adapt na kuribi koise toh. To ami koa laga matlab toh apni khan ke John nishina etu leather belt, etu camel laga chamra bisari na laga bi koa nai. Aji laga zamana te Nagaland te camel bi napabo. Ami bi rail te toh jai kena Rajasthan bai dikha laga ase. Hoise koile toh camel toh dikha nai. So Isor laga kotha, Isor laga revelation, Isor laga message toh tai ba jania specific manu kun logote ba bi ahibole pare. Hoile bi aji ami duijon laga mon toh kineka ase? Dikhi kena biswas kuribo na kineka ase? Dressing bhal hua piche te hi etu kotha toh lobo na? Tai laga degree thaka toh hi etu degree ke sai kena lobo na? Kineka ekta ase? Kun laga mukh pra ki ahi ase, kineka hunibole ase? Hallelujah. Praise the Lord. Etu pra eneka ekta ase, John pra jungle te ba manu khan ke repent kuribi, repent kuribi, bodli kuribi, bodli kuribi, bodli kuribi koi kena berai kena ahi thaka nishina aji ami bi apni khan logote bodli kuribi de koi kena Isor laga naam pra ahise de. Ami khan laga theme te koa nishina sabi, "I came to you in the name of the Lord of hosts," koa ase. Apni khan logote ene ami nijo eneka khushi pa aha nai, ami scripture piche te bi dibo. Hoile bi ami aha toh bodli kuribole lage, bishi hoi jaise. Bodli nutun life Jisu logote ba thakibole lage de, koi kena etu kobole ahise de. Hallelujah. Praise the Lord. Ami ekta duita point te najai kena ekta duita kahani koi dibo de. Apni khan ke olop, apni khan la smiling face na dekhile ami bi bohibole napare. Etu pra suspect laga kotha toh jai jaise. Etia toh ama ekta etu bi rengma bana ase de. Ami khan Naga shisha ho de fasting de jaram de. Etu ama ba share kura laga. Duita kahani bi tai lagai ase. Ini kobo aji toh. Tai bi first te sata khai thakise koise. To mota toh tai ke nakhabi koi, hoile bi mota ke lukai lukai na khai thake. To etia toh family prayer meeting te, family prayer meeting te ki ase koise koile toh mota toh bohi kena ase, bacha khan bi line kurina ase. Tai uthi kena mekhela adjust kuran te sata daba toh girise koise. Mekhela adjust kuran te sata daba girise, tai laga baba toh mobile sai kena thaki ase. Kiria toh dikha nai. Hoile bi tai laga bacha ba tai ke remind kurise koise, "Ama, apni laga sata daba girise," koise. To mota laga osor te eku kobole napare. Etu karne suku, na, action suku dangor ba sai dile. To etu bacha to aro tai hi gusa na. "La, apni la sata daba girise," koise. "Kiman suku dangor ba ami ke sa ase," koise. "Kile iman suku dangor ba ami ke sa ase?" Tai hi gusa la aro. Baba logote ba, bachibole thaka bi nabache hoise etu ba he. Anyways, aro ekta koi dibo. Etu poila army operations aha time te, etu time te tu busti busti khan te bishi checking hoi jai. To takhan bacha time te thakise koise etu ama toh. To etu pra army khan takhan laga busti te ahi kena curfew khan chuli kena bishi checking thaka time te tai laga bhuni tai jun kheti te jai thakise. To etu kheti te jai thaka toh ki hoise koile toh army laga checking te tai jun ke bi lagi jaise. Etu pra etu army laga checking te tai jun ke lagi ja toh army ba ahi kena suspect ba etu toh underground khan ke madad kura ase la koi kena tai jun ke dhuri kena pen down kuribole dise. Ena koi kena etu ama toh bishi bhoi lagi jai koise. To army toh lathi ba tai laga bhuni ke kena panch bar marise. To naam kya hai koise, phat tai la naam toh koi jaise koise. To etia toh etu aunty la aunty laga turn ahise. To tai ke panch bar marise. Naam kya hai koise, nai tai bhoi ba tai la naam pahori jaise koise. Aru etu bhoi ba aru tai panchta lathi aru khaise koise. Tai bi napare hoise, over bekha ase, bhoi kha ase hoile bi. To tai laga bhuni ke sai na, "Oi, moi la naam ki ase?" Over bhoi ba, tai la naam bi pahori jaise, aru tai laga bhuni ke hudi ase, "Moi la naam ki ase?" Okay, Anyways, ekta to piche de kobo. Etia to ami khan sabi, kile repent kuribole lage? Etia to de, repentance kile dorkar ase, kile important ase? Kintu ami khan laga Jisu Krista to anytime aibo kushi to, ami khan scripture te age te bi huni jaise. Ami khan unaware thaka time te, bhabna na kura time te achanak ahi jabo kushi. Etu nimite aji ami duijon laga life te repent kuri kena, ready kuri kena thakibole to ami duijon laga duty ekta ase. Isor para ahi kena apni nimite repent na kuribo. Right? Kunuba para ahi kena ami laga jiban te ami laga bodli para repent na kuri dibo. Apni khan kunba dikhise ami bhuk lagi ase, apni jai na ekbar khai dibi koi kena. On behalf of Henry Kikon kunba para jai kena thik bhat khai kena aise, eneka to nohoi to. Apni nijor khabo lage. Right? Etu nishina repentance bi nijor hi kuribole lage. Because of his repentance, ami tate napunjibo. Right? To nijor nijor laga ase. To etu repentance to kile important ase koise koile to, Jesus is on his way. De, he's coming soon. De, tai jaldi ahi ja ase. Etu para ami khan ke tayar hoi kena thakibole lage koa ase. Aru etu laga age te koa nishina, no one knows. Khali Baba hi jane, tai ahibole laga timing to. Angels khan bi najane. De, sorgo te thaka angels khan bi najane. Khali Baba Isor hi jane. Hallelujah. Hoile bi tai ahibole laga sign khan to ki hobo koi kena to ami khan ke ase. Di kena ase. Nadia nohoi. Etu para aji ami biswasi manu khan to ami khan to scripture wise sai kena prithibi te ki hoi ase etu khan to ami khan sai thakibole lage. Oh, is it? Eneka hoi ja ase na ki? Ami khan etu kote para pai jabo koise koile to Matthew chapter 24. Matthew chapter 24 verse ami khan 14 tak tate dikhi jabo. Ami Matthew chapter 24 verse 4 para loi kena puri jabo. And Jesus answered and said to them, "Take heed that no one deceives you. 5. For many will come in my name, saying, 'I am the Christ,' and will deceive many. 6. And you will hear of wars and rumors of wars. See that you are not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet." Koise. 7. For nation will rise against nation, and kingdom against kingdom. And there will be famine, pestilence, and earthquakes in various places. 8. All these are the beginning of sorrows. Koise. 9. Then they will deliver you up to tribulation and kill you, and you will be hated by all nations for my name's sake. Koise. 10. And then many will be offended and betray one another and will hate one another. 11. Then many false prophets will rise up and deceive many. Koise. And because lawlessness will abound, the love of many will grow cold. Koise. 13. But he who endures to the end shall be saved. 14. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. Hallelujah. These are the signs. Etu nishina khan apni khan dikhibole shuru hoi ja ase koile to nijor ke tayar kuri loi lobi koina Jisu para ami khan ke sign dise. Hoile bi exact date, exact timing to ami khan ke dia nai. De, regarding tribulation koi kena thaka to tate confuse nohobi, niche te etu verse 15 para to the great tribulation laga bi etu bi alag ekta chapter ekta ase. Hoile bi biswasi manu khan laga tribulation etu bi alag ekta kotha koi ja ase. Yate verse 14 te ki ase koise koile to ami khan ke koa ase ki Jisu para, "Jo, hoshiar kuri kena thakibi de, kun para bi apni ke mislead kuribole naparibole nimite, kun para bi apni ke dhoka dibole naparibole nimite, apuni nijor hoshiar kuri kena thaki jabi." Aru etu apni ki para hoshiar kuribole paribo? Keneka janibo paribo? It is only through the word of God. Isor laga kotha to apni thoroughly janise koile hi manu apni ke mislead kuribole naparibo. Yate ami khan verse 5 te saise koile to, "For many will come in my name, saying, 'I am Christ,' and will deceive many," koise to. Bishi jun eneka koi kena ahibo ki ami hi Jisu Krista ase koi kena bishi jun ke thokai dibo koise, which is happening. De, 90s pani para etu bishi happen hoi kena ase, false Christ have come. De, maiki laga China te ami khan the Church of Almighty koina ekta thaki ase. Etu maiki to already Jisu Krista hoi kena ahi jaise ko ase. which is not true. Jesus is a son of God, not a daughter of God. Then etu tu false ase, right? Etu kineka jani ase koile, moi khan tu Bible tu jani ba, etu jani ja ase, apni khan, etu tu misa ase koi kena. Now, Russia te ekta ase, Sergei Torop koi kena, etu bi traffic police tai bishi sal kurise de. Traffic police bishi sal kurise, hoile bi tai last te etu kam tu olop alchi lagise hola. Etu pa tai laga source of income change kurise tai. Ena kurina ki koise, tai nijor ke tai Jisu ase koina kobole shuru hoi jaise. Traffic police thakise, last te ahi kena Jisu hoi jaise tai nijor. Thik nai tu etu khan tu. Aro manu khan bi pagla. Isor kotha tu najane nimite, oh, koise thik ase, piche te, he has many followers, bishi followers ase de tai. Aro etia Australia te ekta ase, naam etu eman familiar nai hoise hoile bi, maiki tai jun ba mili kena ekta ministry khulise, aro etu pastor to, tai to Jisu to tai ase koise. Aro tai laga maiki to Mary ase koise. Sabi tu kiman bi danger. Mary to Jisu la ama ase to. To tai to Jisu la ama ki, tai la ama ki banai loise. Aro manu khan to etu church te members bishi ase aro. Gadha khan, pagla khan. Right? Bishi jun ba ahi kena kobo ki ami hi tai ase koi kena. So etu khan to false Christ khan to already ahi ja ase. Ami khan dikhi kena thaki ja, ami khan jani pai ja ase scripture te ba. Verse 6 te koise, "And you will hear of wars." Apni khan larai kura laga bishi jani jabo de koise. And larai tu bishi sob jaga te hoi ja ase to. Sob jaga te ajikali apni khan global news hunise koile tu pai jabo ki ekta country ba ekta country ke attack, even Israel tak bi kiman bi attack kuri ase, ami khan etu bi dikhi ja ase. Hoile bi khali larai dikhe ekla nohoi. Hoile bi etu same verse te koi kena ase. Yate verse 6 te likhi kena ase, "And you will hear of wars," koise, and rumors of wars. Aro larai kura laga khobor khan bi bishi hunibo. Dikhe ekla nohoi. Rumors khan bi bishi huni jabo aro. Hallelujah. Prithibi laga kona te sob jaga te larai hi larai ase. De, etu tu verse 6 te ase. Hoile bi yate ki koise koile to, "These things must come to pass, and but the end is not yet," koise. Hoile bi ant hoa laga time to gunja nai. That means ami khan larai kuria laga rumors khan, awaz khan to bishi huni jabo, hoile bi ant to, end to gunja nai de, koise. That means larai laga olop ami khan history saise koile to World War First bi bishi fierce larai ekta thakise to. Second World War, etu bi bishi fierce larai ekta thakise to. Aru etia to ami khan Third World War erupt hoi kena olabole nishina, olabole nishina. Aji hobo na ki, etu country pa hobo na ki, etu jaga, oh, Middle East pa hobo na ki, ami khan etu suspicious hoi kena thaki ase to. Etia to World War Three jolaise koile to nuclear bomb khan jolabo, etu prithibi to nabachibo koi kena ami khan sob jani ase to. Right? Nuclear bombs khan thaki ase. It's not like purana zamana laga war etu knife, tarwal khan loi kena gura nishina nohoi etia to. Ami khan Naga manu khan ho, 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 bishi kuri thake, manu khan to bishi advance aise de. Ami khan to etia bi ho, ho de ase. Does not work like that. So, etu ba, etia to larai kura laga apni khan khobor bi huni jabo, jani jabo. To ami khan khobor saise koile to larai kura laga history to ami khan saise koile to sob jaga te prithibi to aram nai. Sob jaga te larai hi larai kuri kena ja ase. De, aru yate 7 te ki likhisile, "For nation will rise against nation and kingdom against kingdom." De, ekta country ba ekta country, nation ekta ba upor etu eni hoi kena ja ase. Khali bunduk mare ekla nohoi, hoile bi bhitor te, de, larai bishi chuli ase. Hallelujah. Praise the Lord. Okay. Now ami khan 8 te saise koile to, "All these are the beginning of sorrows," koise. Etu khan to khali shuruat ke ase koise. Etu khan to shuruat ase koise de. Jisu ahibole laga homoi punchibole time laga shuruat to ase koise. Just beginning. De, maiki khan janibo, apni khan bacha bukhi kena, bishi deri hoi kena, 9 months hoi kena, ketia bacha pabole time hoi jabo, apni khan olop bekhabole shuru hoi jai to na. Etu nishina first olop bekha laga time etu hi ase. Etu khobor khan huni jana. To aro piche te aste, aste, aste apni khan ki aro hunibo koise koile to yate 9 te di kena ase. Sorry, etu yate dikhai kena ase ki, 7 te hi koi kena ase ki, ami khan famine khan bi log pabo koise, pestilence khan bi log pabo koise, and earthquakes khan bi dikhibo koise. Sob jaga te earthquakes to ami khan record saise koile tu na, bishi ase de. Sob ami khan to yate shanti pa thaki, hoile bi prithibi laga alag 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 kona te earthquakes khan bishi thaki ase. Verse 7 te ase. Pestilence thakibo koise. Bimari khan, kisim kisim bimar, bhabna nakuria laga bimar khan ahi kena jabo koise. Aji Ebola ahi kena jaise. Hallelujah. Corona ahi kena jaise. Nam kitia bi unexpected corona ahi kena jaise de. Ahi kena jaise tai bi. Hallelujah. Ekta kotha kobole mon. Raja khan ahi kena ahi jaise. Rulers khan ahi kena jaise. Bimar khan, nam najana khan ahi kena jaise. Hoile bi Jisu etia bi thaki ase de. Sob jaise hoile bi Jisu etia bi thaki ase. Hallelujah. So, corona bimar eneka ekta thakise ki khali ekta family, ekta state, ekta country, ekta continent ekla nohoi. All prithibi sob te ek bar shut down kuri dise. It's a sign. Sign dikha ase de. Governmental office sob bon, school sob bon, church bi sob bon. Sign dikhi ase na nai apni khan? Bachan ami khan ke koi kena thaka. So etu para etu khan pestilence etu khan ahi koise. Aro famine, bhukha nanga. Ami khan tu yate tu thik pai kena thaki ase koina ami khan tu bhukha nanga nahe nohoi. Prithibi laga kona sob sob tu bishi area te manu khan khai kena napai de. Manu khan 3 din 4 din te ekta meal napa khan bi ase de. Famine tu sob jaga te thaki kena thaki ase. Hallelujah. Praise the Lord. So etu para etia earthquakes laga bi ami khan kotha koi jaise, verse following tu apni khan puri jabi. Ekjon ekjon logote ba morom tu thanda hoi jabo koa ase to bachan tu. Morom tu bishi thanda hoise to. Right? Poila tu ami corona te bahi koi dibo, morom kineka thanda hua ase koise koile to. Poila tu manu ekjon bimar hoise koile tu ami murgi bi uthaibo, ki ki kinibo, jai kena fruits khan kinibo, cho prarthana kuri dibo, aru etu khai kena takat pai jabi de, joldi bhal hoi jabi de, koina ami khan visit kure to. Corona laga time te ki hoise? Utu area te utu manu khasi ase koise, etu area pa bi naberabi de. Turn kurina phani bajai dibi, jai na prarthana kuri dibole laga bodli to. Etu area te najabi. Sob boundary line bonai kena rakhise to, morom to thanda hoi jai ase, ami khan bless kuribole to bishi dur kotha, dibole to bishi dur kotha. Hoile bi etia to etu area te pa bi naberabi de, koi kena ami khan actually tumi kobole shuru hoise. Hallelujah. Praise the Lord. Morom to bishi thanda hoise. Ami khan laga majo, believers khan laga majo te bishi thanda hoi jai ase de. So etu pra ami khan repent kuribole aji etu generation te bishi dorkar hoi jaise. Aru etu kile dorkar hoise koile to signs khan to ami khan kunuba khan bi ni dikhi ja ase. Jisu pra ami khan ke ki koi kena thaki ase etu ami khan ni dikhi ja ase. Aji ami khan kunba laga mon te question kuribole thaki ase na ki? Nohoile bi question kuri ase na ki? Etu hoi na nohoi ho? Noah laga zamana te bi eneka thakise de manu. Noah to bar bar koi ase, bar bar koi ase. Noah to 1 saal pa hi etu ark to banai nai de. Bishi saal lagise de. Hoile bi etu manu khan change na kure ba flood pai kena judgment log pai na more ami khan dikhi pai jai. Aji Isor laga servant khan jiban bodli kuri loile bi Isor joldi ahi ase. Isor anytime ahibo, ami khan ready kuri kena rukhibole lagi kena koa ase hoile bi biswas na kure no manu khan. Kan na khule to, na hune to. To etu pra bachan to ki koa ase koile to, Noah laga zamana nishina hobo koa ase to. Jisu Krista ahibole laga homoi to Noah laga zamana nishina hobo koa ase. Etu pra ami khan to Noah laga zamana nishina na hobo de. Under the sound of my voice, ami laga awaz kiman jon huni ase, ami khan to jania manu khan ase de. Hallelujah. Aji ami khan hunise, ami khan mon tan kuri kena na thakibo. Yes, maybe ami khan laga past life te ami khan nabungja khan bishi kuri kena aise na ki? Hoile bi Jisu Krista logote aise koile to Jisu pra maaf na kuribo koi kena record te ekta bi nai de. Khali except for one sin. Pavitra Atma ke grieve kuri dia. Pavitra Atma laga against ja. Etu to khimai napabo koise. Etu generation and the generation that is coming. Etu to napabo. But the rest ki kuri kena thaki ase, etu khan to pabo koise de. To Jisu to kile etu iman strictly mention kura ase koile to Holy Spirit laga seriousness ami khan janibole lagi ase. Thamasa khelibole laga nohoi Pavitra Atma to. Tai laga ways of working bishi alag ase. Tai to sapha ase, sapha tarika pra tai kam kure. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Etu pra, now the signs and wonders ami khan olop to dikhi pai ja ase. To etu dikhi pai jai kena, etu jani pai jai kena, vachan ba ami khan ki ki ko ase, etu jani pai kena, aji ami khan mon bodli hoi kena thakibo na nathakibo, etu question ase de. Repentance, bodli hua laga matlab tu ki ase koishe koile to, kali apni biya jinis khai thakise na ki, aji change hoise, aru kali to jai kena khabo, etu nohoi de. Etu ke repentance nakobo. Etu tu nijor ke chukai dia ase. Isor ke bi chuka ase, nijor ke bi chuka ase. Aji change hoise, kali aise, kali khaise, aru ekta jaga te jai kena ekta kotha hunise, aru change hoise, aru galti hoi kena, etu tu nahobo. Etu change hua laga sign nohoi, repent kura laga sign nohoi. Hoilebi repent kuribi koa to, purana jinis apni ki kuri thakise, etu khan sob to chari dibole, etu khan ke repent kore. Etu para aji ami khan manu khan ke hasai kena aise na ki? Manu khan ke kandi bole di kena aise na ki? Manu logot jor kuri kena aise na ki? Mara mari kuri kena aise na ki? Addiction kuri kena aise na ki? Etu khan sob to Jisu Krista to ami khan ke chari bole nimite koa ase. Manu laga biya kotha khan koi kena aise na ki? Aji ami khan laga bhuni ekjon ba scripture te pura nishina, "I give you a new commandment is to love one another." Ami apni khan ke nutun hukum ekta di ase koise. Commandment tu hukum ase de, request nohoi. Nutun hukum ekta di ase ki ekjon ekjon ke morom kuribi. Jisu Krista laga nutun commandment etu ekta ase. To ami khan ja laga jiban te manu ke morom kuribole napari kena ase na ki? Etu chari kena aji ratipa loi kena ami khan manu ke morom kuribole shuru hobo to. Now, Luke chapter 3 verse 9. Luke chapter 3 verse 9 te ki likhi kena ase koishe koile to, "Even now, and even now the axe is laid to the root of the trees. Therefore, every tree which does not bear good fruit, it is cut down and thrown into the fire," koa ase. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. To ami khan etu signs and wonders khan to dikhi jai ase ki Jisu Krista laga coming day to already at hand. The kingdom of God is already at hand. Etu dikhi kena ami khan mon tan phutani hoi kena vachan te koa nishina fruit bear na kuri kena thakishe koile to ki hobo koishe? Ghas to etia bi kothari to ghas laga niche te ase. Juntu manu pa etu ghas to fruit bear na kuribo, etia bi anytime kati kena etu kote halibo, jui te hali dibo ko ase. Aru etu jui te isor to khali gao mangso jola laga jui nohoi de. Hoile bi atma bi jolabo, tai laga jui to. Gao mangso bi jolabo. Isor laga jui to unquenchable. Mita bole napare laga jui ase de. Etu jaga te hali dibole ase. Prithibi te eneka object ekta bi nai, jui ba na julia laga ekta bi nai de. Jui ba jolabole napare laga object aji tak ekta bi nai. Jui to sob ke consume kuribole pare. Kiman bi educated hobi, kiman bi dangor hobi, mon phutani kurina, tan kurina nathakibi de, Isor laga age te. Isor laga age te to nomrota hobole janibole lagi ase. Your degree is not going to save you, but your humility, your humbleness before God. Apni nomrota kuri kena ahile hi etu para apni ke save kuribole ase. Ami kile koa ase koile to, pani gira time te, pani to apni laga matha te ahi kena lage, sobse top te. Hoile bi etu to sob par kuri kena mati te jai thai to. Sobse niche te jai kena thakibo. Pani gira to mountain top te gire, hoile bi mountain top te ketia bi jama kuri kena nathake. Hoile bi nala te ba niche te ahibo. Aro mati laga majo te hoile bi sobse niche laga area laga mati te jai kena tai buhibo. Aro pani thakise koile tate life thake. Tate bagan kuribo pare, janwar palibo pare, ami khan bi khabo, ami khan bi tate thakibo. Etu laga matlab ki ase koile to, ami khan phutani, ami dangor ase koile uncha jaga te bohi jaise, Isor laga anugrah ashish to apni ke par kurina niche te jai jabo. Apni laga niche te kon thaki ase, etu khan ke bisari kena jai jabo. Etu para phutani manu khan nimite Isor laga kingdom te jaga nai. Isor to phutani khushi na pai. Lucifer bi tai bi phutani ba girise de. Isor khushi na pa to pride, phutani, bishi khushi na pai Isor. Etu para aji ami khan bishi jani kena thaka nishina phutani hoi kena thakise koile to Isor laga kingdom ahise koile bi tate ami khan laga jaga nai. Etu para vachan tu koa ase, etia bi ghas laga niche te kothari tu rakhi kena ase. Juntu ghas tu bhal guti bear na kuribo, etu ke kati kena jui te hali dibo koa ase. To guti tu ki ase koise koile to, apni khan jai kena research kuribi de. Aji ami pura koi dise koile to apni khan hit na dibo. Hoile bi homework ekta dibo de apni khan ke. Fruit of the Spirit ase. Noita spirit ase de. Tate morom, gentleness, caring, etu khan sob thaki ase. There are nine fruit of the Spirit, moi aji nakobo. Etu alag topic ase. Hoile bi, etu fruit to biswasi manu laga jiban ekta te etu bear kuribole lage. Hallelujah. Praise the Lord. Apni laga ghor te manu berai kena aise koile to apni hat khali ni welcome nohoi. Ahibi na, bohibi na, cha banai kena de do na. Hoi na nohoi? Khabole bi de do. Apni laga jiban to Holy Spirit ahi to ki khilabole ase apni? Fruit of the Spirit, Pavitra Atma to etu fruit to khabole mon jai kena sai ase to ami khan ke. To apni bear na kurile apni ki khilabole ase Holy Spirit ke? Apni koi ase, ami koi ase, "Holy Spirit come, Holy Spirit come, ahibi, ami ke madad kuribi." Yes, Pavitra Atma to ahibo. Hoile bi ki khilabole ase? Thaki ase na nai ami khan laga jiban te etu fruit to? Pavitra Atma ke please kura laga, Jisu ke please kura laga, Baba Isor ke please kura laga, etu tai khabole laga jinis to apni aru ami logote thaki ase na nai? Etu para hi welcome kuribole ase to. Aru juntu manu etu khan to nathakibo, etu khan to kati kena jui te hali dibo koise to. Fruit kiman bi important ase na. Jisu Krista ekbar bhuk lagise, fig tree te jaise, hoile bi tai logote fruit thaka nai, Jisu curse kuri dise, etu muri jaise. Jisu aji bhuk lagi kena apni laga jiban te ahibole ase de. Apni logote etu bear kuri ase na nai? Fruit of the Spirit, morom, gentleness, patience, perseverance, etu khan thaki ase na nai? Apni logote thaki ase na nai Jisu ke dibole? Jisu ahibole ase. Etu pra etu khan pabo na napabo apni logote aro ami logote? Pavitra Atma laga fruit etu pabole ase na nai? We need to examine ourselves. Ami khan nijor ke ekbar etu bhabna kuri sabole lage. Oh, ami ekdam sob janise, eneka nohoi de. No one is all knowing. All knowing to khali Isor ase de. In other hand, ami khan to one way or the other way ami khan to napunja manu khan ase de. Etu pra ami sob janise, etu te bi nabohibo de ami khan de. Pavitra Atma ketiaba ami khan laga jiban te kile kam kuribole napare koise koile to, apni aro ami to, ami pare koi kena etu bhabna te thake to de. Aro ami duijon pare koi kena bhabna kuri kena thakia tak to tai madad kuribole naparibo. Hoile bi ketia ami napare hoise ho, ami etu bukhibole napare hoise ho, ami ke madad kuribi na, tai ke matibi to, khushi pra ahibo, yes, apni napare na ki? Ami madad kuribo to. Bring all your heavy ladens. Apni laga khang bhari thaki kena ase na ki? Jisu logote anibi. Jisu madad kuribo. The power of the Holy Spirit is perfectly manifested in our weakness. Ami khan napare time te hi, etu time te tai laga power, tai laga glory to perfectly manifest kuribo ami khan biswasi manu khan laga jiban te. Etu pra ami hosa bi apni khan ke koi ase that I have come in the name of my Lord, my Master, Yeshua. Jisu Krista laga naam pra koi ase. Bodli hoi kena thakibole lagi ase. Jisu, the kingdom of God is already at hand. Ami khan dikhi jai ase, huni jai ase, to ami khan mon tan phutani hoi kena nathakibo. Hoile bi tai aha time te ami khan bi fruit bear kuri kena tai ke rukhibole lagi ase. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Now, Corinthians chapter 4, verse 5. Kahani kobole nohoi, thaki ase bole hath uthai dibi. Lotha kotha te ami khan hell ke mhemi koi. Hoile bi ami khan lotha manu khan etu bishi lightly loi. Mhemi, Memi, memi enaka koi. Hoile bi actual meaning tu ki ase tu, mheumi. Unquenchable fire. Mitabole napare laga jui. Etu ke hell koi de. Etu jaga te pathabole ase de. Bodli hua nai koise. Bodli hobole lagi ase. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, last ekta kahani koi jabo de. Kahani hunibo na nahunibo? Okay. Ekta maiki Chakhesang la area te ase, bishi Chakhesang ase? Chewing gum koa manu khan. Chewing gum. Okay, sister, I'm not hurting you. Okay, brother, I'm sorry. Chotu la khan ke hi attack kuri ase aji to. Okay, anyways, takhan la pronunciation to bishi cute ase. Right. Ami khan chewing gum koise, takhan chewing gum. Na koise to. Anyways, etu chukri to bosti te thake. Etu bi moi koa to English bhal pa najane de. To etu winter vacation te chokra khan to bosti te aina bungse kua te pani bukhi bole jaise. To bosti manu khan sob pa apni to sundor ase ho, sundor ase ho koi kena koi thake de. To sob manu pa compliment de, tai bi bishi khushi pai. To etu pra tai ki reply de, etu bi apni khan ke janai dibo. To etu pra tai jai kena morning te pani uthai thaka time te chokra khan bi aise. Charjon pasjon ahi kena pani uthai time te tai ke koise, "Good morning," koise tai ke. To tai bhabna korise, "Apni sundor ase," koa asile etu. To tai bishi sorom lagise koise, etu good morning huni ase sa. Ena tai kina jawab disile ta, "Hey, apni hi bishi good morning ase aro." Tai koa laga matlab, "Apni hi bishi sundor ase aro," etu. Tai bi etu jawab dia hai, "Apni hi bishi good morning ase aro." Moi ke yaad rakhibo de apni khan. Right? Ami bi apni khan la sundur chehra ami laga mon te halna loi ja ase de. Ami yate ba chaile bi apni khan ke prarthana te madad kuri thakibo. Apni khan ke yaad kuri thakibo de. Etu nishina ami ke bi prarthana te hodai madad kuri thakibi. Kintu ami khan jai kena November tak ami khan olop engagement eneka schedules to banai kena thaki ase. Etu ba apni khan laga prarthana madad ami khan ke dise koile to ami khan bi Isor laga kam to bishi age thakai kena jabo. Etu biswas akha ekta thaki ase. Okay, ami khan conclusion te ahibo. Ephesians chapter 1 verse 21 ba 22 to ami khan puri jabo de. Ephesians chapter 1 verse 21, 22. Now, aji yate kunuba addiction give up kuribole napari kena ase naki? Aji yate kunuba bimar hoi kena thaki ase naki? Aji yate kunuba demonic operations loi kena ahi kena thaki ase naki? Aji yate kunuba sapna biya pai kena restless hoi kena hodai din bhoi khai kena thaki ase naki? Bhal pa hunibi de. Etu verse to ami puri dibo. Ephesians chapter 1 verse 21 te puri ja ase. For above all principalities and power and might and dominion and every name that is named, not only in this age, but also in that age which is to come. 21. And he put all things under his feet and gave him to be head over all things to the church. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Now, etu Jisu Krista ke ki dise, Baba Isor etu koa ase de. Baba Isor ba tai ke ki dise koile ami kile anguli ginti kurise koile tu tate kiba ekta ase. Sabi, verse 21 te koa ase, principalities koise, one. Number two, power koise. Number three, might koise. And number four te dominion kobo koise. Number five te every name that is named koise. Te, not only in this age, not only in this generation, but the generation, but the age that is to come. Etu panchta chance. Sob shakti, principality, sob atma khan laga upor te. Hallelujah. Praise the Lord. Every name that has been named koise. Aji apni bimar tu bhugi kena thaki ase naki, apni laga bimar bi naam ase. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Aji, not only in this generation, ami khan itya thaki thaka laga majo te hi nohoi. Hoile bi ahibole laga time kiman ase, etu khan sob bi kote hali dise koise, Baba Isor ba Jisu laga theng niche te hali dise koise. Hallelujah. Aji apni bimar bukhi kena thaki ase na ki? Etu bimar laga naam ase de. Aru etu naam tu Jisu laga theng niche te ase. Aji ami khan bhoi khai kena thaki ase na ki? Etu bhoi bi naam ase to. Fear to naam ase to. Jisu laga theng niche te ase etu bi. Aji ami khan oppress kuri kena thaki ase na ki? Demonic oppression, sapna biya pan khan pai kena, bhal pa ghumabole napa na, shanti, khabole napari kena, disturbance thaki kena thaki, Jisu laga theng niche te ase etu khan sob to. Tonight, everyone that open up their heart will receive it in the mighty name of Jesus Christ. For I have not come on my own behalf, but I have come in the name of my Lord and Savior Jesus Christ. Ami nijor laga naam para aha nai de. Etu para Jisu to crowd thousand thakibole lage etu nohoi de. Vachan te koise 99 ke chari kena ekjon ke bisaribole ahibo koise de. I do not get deceived by crowd. Bishi jun ahi kena nahuni kena ja kam nai. Bishi jun ahi kena palan na kura kam nai. Ekjon ekla ke hoile bi thousand manu thaka nishina prochar kuribo. Kintu etu Isor laga ichha tu etu ase. Ami ke etu entrust kurise. Etu pa crowd pa nohoi. Not by our strength, but God says, by His Spirit. Hallelujah. Sob manu khara hoi jabo de. The worship leaders can come out and help me. Leverage.